Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailid-lidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rosa at taga-probinsya ti La Union. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Advance happy 9th birthday kani Ayla May Joan Galapon, dita Jadi Nueva Vizcaya, from Mama Ana ti Singapore. Shout out kada Virginia Kudamon, Imelda Velasquez, Claire Miggs, Susan Ronquillo, user YO6K, kastamat ni Jasmine Rivera, Grace Agtina Sales, Dali Labrador kanida Nieveras. Makablaawan, Dareya Joy, Princess Amira ti Macau, Sydney Candayan ti Urdaneta City, EJ Boy, Wilma Joy, Larry, Ruben, Marites, Margie Cacho ti Urdaneta City from Erwin Cacho. Anak ko, the Princess May, Sheila May, Leslie, lakay ko ani Hildo Sugitan dita San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Happy 18th wedding anniversary kada Lori kan Jimmy ti Spain from Leonora Bautista ti Binalonan, Pangasinan. Shout out kada Natalie Langam, Belinda Ramos, Nati Agustin, Maribel Bowat, kastamat da Jaime Rodriguez, Gemma Frutas, Maricel Medina, ken Cases Zay. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rosa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin ng runa dagiti mangbukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ubingak pailaeng mangmangagakon daytoy a programa,
Nang runa, idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak ko, idi nabirukak to YouTube channel yo. May sa aka single mom, adda may sa nga anak ko. Adda pwestok ijay palengke ti ilimi. Kat daytoy ti pangbibiyag ko iti anak ko, ken iti amak nga adda iti sidong ko. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay ko mata mapili ang maidrama, kan makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang. Nasapakan saan ng lukat ita, Anjo. Sigurado nga adun tinaglakwam. Okay lang, Rosa. Ha? Okay lang ko na. Ngam, apay akas lang naliday ka. Nasapak nga agpaiso ng lukat. Saan na kas idi nga ado ti malakwan no masapa ka amang lukat. Agpaiso takunam. Nang rugi idi adun ti kakompetensya tayo, kimapsot matantilako tayo. Sapay no ado ti supply kas kumay ti sibuyas, bumasit mat ti demand. Naku namon, babaita. Ay, hanya nga tayo, tinasayat niya ramiden, tapno adulat ta ti mapaglakwan. Sapay nagado ti kasapulan ita, dagiti estudyante. Amumot ni adapay dagiti pagat-adalik, my friend. Naimbagkan ka tada dagiti dadakkel mo akatulungam. Siyak ngay, agmay may saak amang supsuporta iti anak ko kan iti amak. Saan nga mina na makatrabaho ni tatang talakayan, kan adumatan tirikrik naan na. Ay, Rosa. Pampanunutak nga rutag na yun iti sabali ang mailako. Saan laang asibuyas, bawang, laya, kanda dumapay a para kusina. Makitan to no kasano, Anjo. Uy, mayat dito na panunot mo, girl. Promise. Masapol nga agpanunot ta iti sabali a pamuspusan. Nang runa ita, taadu tayon nga aglaklako iti kas iti ilaklako ta. Mamang, ada project mo di school. Anda dagiti masapo lagatangan. Makagatang tayo nga tainton bigat. Anak, jak makasigurado no makagatang ta inton bigat. Ngam ikarik, inton umay a Domingo makagatang tan. Mabalin ka di pa'y anak ko? Sige lang, mamang. Saan mi paimot nga ipasa adagos? Adda pa'y gundaway. Amumot anak, no dalakit di maigatang adagos, mabalin, nga masapol ngamin nga agbayadak iti supplier ko ita a Domingo. Okay lang, mamang. Amokmot nga aramidem ti amin. Tapno may paay mo dagiti kasapulak. Nang runay ti pagadalan. Amom no kasano kakapatag kanyak anak. Kayat ko ang maipaay amin a kasapulam. Ngam, talaga ngamin anak kapsot tila ko ita. Iso masapol nga agimpod tayo. Maawatak, mamang. Mabit lang nga rod ha. Ta isaganak ti pangrabyan tayo. Amangan no mabisin matan ni Lolom. Talaga anak apsot itan tinegosyo, Rosa. Wan nga rod, Anjo. Kasla inaldaw mo tinarumigri kataglako. Kasano, nagado tayo mat naminan. Nakisang dagitaggatang. Uray dagitay karinderya asuki tayo. Saan na nakasla idin o aggatang da. Tauray dagiti negosyo da. Naapektaran. Gapo iti panagngina dagiti magatgatang. Nako namon. Isa pang panunutek nga, Rod.
Kasano nga ta makaraos tayo iti inaldaw no kastilaan. Kaslaawan mo tin makukwarta dagiti tao. Ay na, kakaasi tayo na mga isaksakad kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw. Ay, wan nga rod. Nang runak at dumakdak kalan di anak ko. Umad-adumot ti gastos na iti pagadalan. At dapay dagiti masapul agatangan ang maintenance medicine ni tatang. Saan na aday ta? Dandani man ti pa nagbabayad iti tuition dagiti estudyante. Ay, Diyos ko. Diya ko na muna pangalaki ti pagbayad ko sika. Amom, mapampanunot ko met. Kaya tayo ida makaturpos iti panagadalda. Tapno maadaan damat iti nasayata masakbayan. Ngamno kastoy akanayon ti taray ti negosyo. Kasano tayo warod ama suportaran ida? Da tayo nga roden agad adjust iti nababa kita. Na yan, tagasla ko markaro mat. Nala, di tayo maawanan iti namnama. Ang mga no italaang daytoy. Makabawi tayon tumatlaang. Basta di tayo agsarday nga agkararag iti tulong tinamarswa. Anak, adan igatang ta iti para iti school project mo. Makagatang tan inton bigat. Agpaiso mamang, agyamanak, makagatang taninton bigat. Amo ka kasapulam dayta para iti pagadalan. Iso ang masapul ang makaarami dak iti pamuspusan. Saan ang mabalin saan ka nga agipasa iti project mo, anak? Agyamanak mamang. Basta, ti importante, agadal ka na imbag. Taday talaang ti mabalin ko nga ipaaykan ka. Tawan mo't kinabak nang ta. Tinapatag, ag tinulong ta. Uray narigat ti sasaadan tayo ita. Saan ka abaybayan? Agyamanak mamang, talaga nagsingpet ka. Siyempre, talove ka ngamin. Iso nga ikarigatak nga ipaay amin akasapulam. Di kagdanag mamang, apaman na makalpasa kiti adal ko. Agtrabaho ka dagos, tapno matulungak mo ti pamilya tayo. Promise ko dayta mamang. Di mo panunutan dayta anak. Tinapatag, makitkita ka naragsak ka nasalunat. Saan mo apanunutan ti tulong mo iti pamilya tayo? Mamang, Basta agadal ka, kat un-unaam dagiti arapaap mo. kuma, dumteng to ti aldaw ang may payan ka mo iti nasayata pa nagbiag mamang. Tinapatag, agtitinulong kan agpipinatag tayo amin. Saan ato bang ti kinarigat ti biyag? Tapno matungpal dagiti arapaap mo, anak ko. Patpatgak unay ti anak ko manang Emmy. Iso nga aramidak amin akabaalak. Tapno maipaay ko ti kasapulan na nga uray pa'y umutang akon. Nakapsot nga min ti kita iti panaglako iti tiyandaan manang nang runa idi immadu kamin nga aglaklako. Kan gapo siguro iti kinangato meten dagiti gagatangan. Iso nga agim imped meten dagiti aggatang. Narigat ti biag ti tindera manang, tasaan ang mapakpakadaan ti panagnato ti presyo dagiti supplier mi. No saan kami mat nga umanamong iti presyo da, awan mat ti pangalaan mi iti ilako mi. Iso ang nakapanunutak iti ideya, kat inyo man ko iti amak. Kumusta
ti panaglakom, Rosa. Nagrigat nga ron tiyagla ko ita tatang. Nakapsot at talaga. Talaga akasta, anak ko. At dati panawan, nakapsot ti panaglakaw. At damat panawan, napigsa. Kasla nakarkaro mo't ita tatang. Talaga amarik nami tirigat ti panaglako. Iso nga, adama pang panunot ko tatang. Anya nga iday ka? Agbiro kak sa iti sabali a supplier. Jay nabababa ti panangitod da iti tagilako da. Tapno maibabak mo ti presyo da iti tagilako tayo. Kat ad-ado ti gumatang. Nay, mayat manday ka na panunot mo anak ka. Ang kasano ka ngaya makasapol iti supplier nabababa ti presyo na. Adumat dagiti mabalin na pagdamagan apadak naglaklako tatang. Kan adda dagiti supplier ano mabayadam adagos dagiti angkatom kadakwada nabababa ti presyo da. Kastaya. Ay alang harod aramidem ti amin nga amom apamuspusan, Rosa. Tapno ado ti mapaglakwam anak ko. Kan napanunot ko ano makaalaak iti nabababa a presyo, mabalin nga ikak pa iti discount dagiti aggatang iti ado. Kas kumadagiti adda karinderyana, kan dagiti adda babasit nga store iti lugar da. Adalakat matubok a basit, umanayon tatang. Basta nadarasti panakaibus dagiti tagilako tayo. Ngam jay almanam ti ado atubo, ngam narigat mo ta mailako ti produktong. Mayat day ka panunot mo anak ko. Ala, sa paila ko mga raw ta makabiro kay ti supplier bababa ti presyo na. Mamang, panagbabayad man ni tuition mi. Dandani man nga mi ng exam mi. Ni, wan nga agpaisoan niya. Ay na, nalipatak pa hikit din. Pasensya kayon mamang Amo ka nakapsot ita ti matmat gadan nyo ti panaglakla kayo iti palengke. Nga masapol nga minyagbayad kami. Di ka agdanag anak ko. Uray agim imped tayo. Adda na idulin ko para iti tuition mo. Dayta ti saan ko apulos a maliwayan nga iyornungan. Diyak kayat nga agpromissory note ka. Amok samot tirik na ti saan a makabayad anak ko. Malaksid no talaga nga awan apulos ti maibayad ta. Agyamanak mamang. Di kay agdanag. Lalay nga iti pagadalan. Tapno may panakilnakmat ni anak mo. Amok no kasano ti sakripisyong kanyak mamang. Sapay awan mo't papangko makatulong kumakan ka. Kabaalak nga isakad ti panagadal mo anak ko. Diyak ikan ka no tirigat. Basta makita ka ang naragsak. Umanayan amang pabangar itiriknak dayta. Ket mapunas amin abannog ko iti inaldaw. Agyamanak mamang. Ket ikarik. Aramidok mo't ti amin tapno may panakilnak. Promise dayta mamang. Agadalak ka na imbag. Ay, babaita. Kumusta nga di pa nagbirbirok mo iti bara supplier? Eksakto ti panagdamag mo friend. Addan na sa pulak abaro a supplier. Really? Ay na, my friend. Biliba ka talaga kang ka. Nalaing kang agsapol. Ang kasanungay mo tanam-amom dahi ta supplier. Imbaga ti may saan na amok at tindera iji kabangi-bang nga ili. Iso nga imbaga na apadasak kano akatungtungan dahi a supplier.
Ala, nagsayatan ngay. Nabababa ka no ti panangitad na kadagiti tagilako tayo, ngam di sigod a supplier ko. Ay, masapol nga aramidan ti amin na pamuspusan. Tapno dumakkel mo ti birok ta, friend. Pudno daytan ako na my friend. Uy, iyam amunak tuman mat, tay sumatan ti pagkatangat kadagiti tagilakok. Nang runa no nabababa ti presyo na, tapno sigurado nga adumat ti malakwan tayo. Kan may nga addang daytoy, tapno umado ti suki tayo. Correct! Mabalin tayo pa'y amangtad iti discount kadagiti agangkat iti tagilako da kada tayo. Good idea! Ay na friend, amo ka sumaya at tumatan ti taray ti negosyo tayo. At least, araramidan tayo ti amin tapno sumaya at wano dumuras pa'y ti negosyo tayo. Rumbang laeng, narigat mo't nagtugtugaw latan nga agururay. True! Masapul itanti baro nga strategy ako nada. Sapay la kumatagbali na successful na iti a plano ta, my friend. Wen, Anjo, basta, think positive ako nada. Uray narigat, amok ang masupapakan tumot iti kinaimbag amin nga aramidan tayo. Basta agkalag tayo iti Diyos. When my friend, oy no masapol mo titulong, ibagamlahang ha? Agtinulong ta, Rosa. Agyamanak, Anjo. Kumusta nga'y anak ko? Nakasapol ka din iti baro a supplier mo. Wen tatang, adanam amok iti kabangibang nga ili. Nabababa ti presyo na ngam ti sigod a supplier ko. Day, nagsayaan nga'y anak ko. Barang no dumurasan ti taray ti negosyo. Namnamaak day tatang. Masapol ngamin nga aramidak amin a pamuspusan tapno agtali na ti negosyo. Narigat no mapukaw day toy. Isula ang tinamnamaag a pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Malakit ano sam arosa. Amo kasumaya at tumutlaang ti amin anak ko. Wen tatang, aramidak ti amin kat jak to pulos sumuko anyaman ti mapasama. Ingka gumaak nga rod tinagsapol iti baro a supplier, ang makaitad kanyak iti nabababa a presyo manang Emmy. Gapu iti ayat ko dumakkel ti matgadak babaan iti negosyo. Namnamaak idi aday tuyan ti solusyon ti problemak, maipapan iti negosyo, kat makaangas akon iti nalukay. Daytoy ngamin tinangbiag kada kami iti ado atawan, kat nagbaliw laeng ti taray ti amin manipod idi nagpandemya. Talaga nga ado ang negosyo tinapektaran, kat may sa tinigosyok manang Emmy. Ngamjak na awanan iti namnama, adumteng tumatlaang ti aldaw, nga agsubli iti sigod ti amin. Agingga iti maysa nga aldaw. Rosa, my friend. Kumusta di ba ra supplier na biro kam? Dayjay, nabayada kong dagiti in-order ko kenkwana. Ingka gumaak nga in cash ti damo nga order ko, tapno dakdakkel ti discount nga itad na kanyak. Agasong nga ti diferensya ti sigod a supplier ko, ken ti supplier ko ita. Wait, haguray ka.
Binayada madagos ko nam. Nagtalik ka adagos kang kuwana kat di mo pa am-am mo unay. Nalakla ka nga mintila ko na. Kan ad-ado ka no ti discount, no regular ti panaggatang kan kwa na. Ay, Rosa, rumbang kumaanaganad ka nga imun na. Ano ta mo? Ang mga no scammer mo't dayjay. Kung saan, ang mga no ada hidden charges na, saan mo nga amo? Makapainggan nyo nga agpay so dagiti offer na. Saan ka kumaanagtalik adagos, nagbayad kan kwa na, my friend? Anjo, supplier at talaga dayjay. Oray pay. Masapol nga ganad kamot Ala, di mo kadiam mo. Adoon na itanti modus operandi ang mapaspasamak. Si Kamat, amok ano asino ti rumbang apagtalkak. Wen, ngam saan ka kumaunay nga agbalin a kampante? Rosa, diya kahit may sagmak ka. Nagdamag-damag ka kumapay mo't nga imuna kadag iti daduma at tindera, maipapaan iti ibagbaga ma supplier. Sana daytay may salaang tinakasaom, tinangirekomenda kang ka, kalpasan na nagtalagkan adagos. Adun ti nagdalanak Anjo. May isa nga oportunidad daytoyan. Apay ko maadyak pa'y lagundawayan ngay. Sorry, my friend. Kaya't ko lang min asiguraduhan asaan ka may sagmak. Amumat. Adon ti manangalilaw ita nang runa kadagiti nalabas ti panagtalikda. Amok dayta. Ngam agtalag ka kumamot kanyak. Jak mat aramidan daytoy no amok a delikado. Ala, sige. Sika ti makaamo. Basta aganad ka. Jak kaya tamanayunan pa iti problema, babaita. Padasak laang Anjo. Iso nga agtalag ka kumakanyak. Kat pagyamanak unay ti panangyali ka kam kanyak. Awan ang yaman na. Basta dahi tititandaanam. Adak lang ditoy no bilang takasapulan nak. Naimbag mo tadakan, Rosa. Kumusta tayo baro a supplier mo? Di kampay nagkita tatang. Ngam nabayada kon amin nga in-order ko kan kuana. Or urayak laangan ti panang i-deliver na. Kastaya. Nasayat at nakabayad kagaya man. Hangam na Rosa, patigmaan lang daytoy Aganad ka iti panakitransaksyon mo. Amumot ti panawon itan. Ado, dagiti manangalilaw. Wan tatang, amok. Kan inrekomendamot dayjay ti may samot laang aglaklako iji kabangibang nga ili. Kastaya. Ay nasayat nga rod anak ko. Kaya't ko lang amin protektaran tinikosom. Kun di pamilya tayo, may papan iti bagbagada itanga scammer ka no. Tatang, Di ka kumagumurgura kanyak anak ko Kaya't ko lang aganad ka akanayon iti pan nakitransaksyon mo. Nangruna no di mo pa'y unay am-amaw ti tao akasasaom. agyaman nagtatang. Ngam agtalag tayo laang. Aramidak ti amin para iti pamilya tayo. Iso adi kay agdanag. Rosa, my friend. Mapiakas na ti jar mo. Nakaunog mo ti pampanunutem. Anjo,
Pudno ti kunam. Scammer samot na a supplier. Abay, ano tinapasamak? Jay baro a supplier ko. Scammer sa. Kalpasan ana bayadak amin nga order ko kankwana. Saan mo tan nagparparang? What? Or uraya ka agi deliver. Ngam kas makita mo't. Awan pa'y nga aging gaita. Ala, kasano nga rodan? Napan ko sinapol iji kabang-ibang nga idi iji nang irekomenda kanyak. Ngam kunamot dagiti tindera ijay asaan ka nun nga aglaklako. Tanagawi doon iti probinsyada. Ala, Rosa, kasano nga roditan? Nagadula nga rodan, di parikot mo, ngam nanayunan manen. Uwan nga rod. Ngam sa anak amaawanan iti namnama. Mapanak ag-report iti pulisya. Ken bagak mo tan dagiti daddo mga amamuta at tindera. Asaan da nga agtaltalok iti dayja a tao. Anyat panagkunam, agpakita pa'y aya dito'y dayjay. Imposible, Rosa. Saan nga agpakita dayjay, taamunan a wanted. Kan masiguradok, kakumplot natin ang irekomenda ka iti dayjay a supplier. Sigurado day taanjo. Isumot ang nagtalakak. Tanakitak mo't nga aglaklako iti kabangibang nga ili. Kat kunana, aday di a supplier ti pagang angkatan na iti tagilako na. Ay, sus, Rosa, my friend. Agbalin ko man aleksyon kan kada ito yan napasamak. Amom nga min, uray no nasaya ti intensyon mo, no ti kasangsangom a tao kat madimot gayam ti aramid na, dakes ti aramid na, si kalang ti kaasi ang nagtalakang kuwana. Ay, unay kan aya. Sapay la kumata sana na maulit pa dito ang napasamak kan ka, my friend. Tatang, agpaiso ti atap ni Anjo gayam ko. Scammer gayam tinasarakak abaro a supplier ko. Anya? Agpaiso ka din ay tangay bagbagam anak ko. Uwan tatang, kalpasan anaala na ti bayad ko. Saanan ang nagparparangpay. Kamalik da jay tatang. Nagtalagak adagos iti tao ajak pay unay amam mo. Ay, na yan. Kasano nga rodan tay kwarta pinagbayad mo? Awanon tatang. Napukawan. Nga masapon nga agbalinak anatibker. Saan aday tatirason tapno mapukawan nakitinamnama. Ay, saus. Amok ababaan iti panagsakripisyo. Masukatan tumot laang tinapukaw a kwarta kanyak. Ay, anyan. Na yan. Ay, anak. Amok anarigat ti sitwasyon tayo ita. Hanggang husto ka. Oray kasano kasakit. Masapul nga agsalo kag tayo. Tapno masubot tinapukaw akwartam anak kaw. Kasta unay aliday ko tatang. Gapo iti napasamak. Kalkali ka gumaklaang mat amayaon tinegosyo tayo. Adalat tagayam tao amanang gundaway. Awanan puso. Itiraksid di makitkita na sitwasyon ko. Naaramid na pa'y alino ko. Makamon ti Diyos kan kwa na tatang. Rosa, anak. Sa anak nga gimula iti sakit tinakam tatang. Amok, saan amat maturog ti Diyos? Amo na amin ang mapaspasamak. Masapul tinananay a panagsalukag manen. Tapno mabawik ti kwarta na pukaw. Kan tapno agsubli ti sigod at aray ti negosyo. Hindi ka agdanag anak ko. Saan ka nga agmay sa? Agtitinulong sayaw. Agyaman nak iti suportayo tatang. Aramidak ti amin. Tapno agsubli iti normal ti amin. Wan anak.
Panubok laeng daytoy kadatayaw. Amok, di na tayo baybayan ni Apo Diyos. Nagsakit day di napasamak kanyak manang Emmy. Diyak pulos ni namnama ang mapasamak ti kasjay. Nagtalekak adagos iti tao anam na maek ang makatulong kanyak ngam saan matgayam. Kasla awan namnamak idin manang ngam masapul a lumabanak para iti pamilyak. Masapul nga agbalinak anatibker kan saan asumuko kadagiti panubok adumteng iti biag. Agbalin ko madaytoy nga adal kadagiti padak a negosyante nga agbalin daan na ridam kan saan basta agtaleklatan iti tao adiyo pay unay amam mo. Daytoy ti padas ko manang toy pagayam mo Rosa. Pagayam ko a Rosa, bilibak iti kinatibker mo. Amok a nasakit di mapukawan nang runak at nagrigrigatam dayta. Ngam saan ka anaawanan iti namnama. Ingka gumaam titimak dermanen para iti pamilyam. Lagragi pam pagayam ko, kwarta laeng tinapukaw kan ka. Ti kwarta kat mabirukan. Amo ti Diyos ti kinasaya at ti panagpuspusom. Kat amok adi na kabaybayan. Basta kanayon mo adawatan ti panarabay ti namarswa. Sapay kumata agbalin anaanayas ti amin, iti pamilyam, ken iti negosyom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapuna